Jongsi arnisi aphan pachobaiji pulo tangte April Fool, lapen le jongsi ningkan pho aphan pachobaiji pulo tangte Podum Phool. Lasi pini video abangke ilitum Facebook along pen randomly le kopi pine ason endamdet na. Kelang dam nangji abangke lalo, komane a-photo ta haipo, ha komane a-caption ta haipo. Lapente memes aphan sitame itum eson sonni abangke langdam lonang. Non pen ke komarli mate pini pen ke nangtum exam jut-etlo apot video abang langthor langthor non dei. Lapen arni vang ta vangver. Lasi pini itum kechengsi kelang dam nangji abangke lalo duplicate. Duplicate pu ahormu abang itum pirthe adang along chethangpiklo. Hormu hortar chot le duplicate kedo kali. Non abangke itum Karbi Anglong along YouTube channel sitame duplicate do-olo. Lasonsi Pongtok Creation a-YouTube channel sitame duplicate do-etlo. Lahenlo jo. Laheihui a-details alam abangke itum akaprek video pen chethan dam nang. Pini abangke lapu nangpaklang loklok dei. April Fool arnisi matric exam abang jutkok amat penang an a-student atum abang kejui dam atum dopikpik. Lasonsi labangso a-student atum sitame kejui dam aning cheparongpik. Labangke itum Karbi Anglong arlo a-student kalidet tahai dei. So, olopman sam. देखने से ओखोमिया का स्टूडेंट लगता है। Wow, এনেকুৱা চেপ্টাৰো স্কুলত আছে নেকি? मेरे को भी ऐसा चैप्टर पढ़ना है। इस तरह का चैप्टर कौन पढ़ाता है? Lasi school alam, kitap keporhe alam, ining vangle amatsi neta non alom kitap keporhe abang arjudingpiklo. Amatsi neta bangso photo theklok pen amat, ai. Labangso kitap aphan porhe ingtung varelo. Ai ke ilitum Karbi Anglong ta non ke chingthurpik tanglo. Arni vangsi actress akimi keklang. Keklang abangke arjuding upo mene, bonsitame kachethang abang derchetlo. Nelong anang kele abang masapso apor enchetlo. Apor pen apor pulotangte gari abhara tha nangkok titi, nelong an video nangkeleji aphan. Lasi pini bangso a-video along nangkeklang actress abangke lahenlo jo. Langtha. Apor vini, apor vini, ah. Apor vini. Apor ave, apor ave tangho. Kopi actress tong apor ave dene. Kopine film ke shooting along busy pik lang bon. Kalite a-actress abang reels kabonaisi chingkhan rong bon. Lasi apor ave, apor ave pu rong. Lake isi a-reels pinak apot, anke lapuson thakthak a-reels anke isi dothulang. Lata anke itum langthulonang. My God, labangso actress abangke arje keme. Bonsitame labangso a-reels abang masapso clear thuchet asonte ansose arje methulang apot le la. Non ke pi-ir hang le. Lasi non abangke itum reels along pen kapkrak lonang labangke photo caption on Facebook. Jo, bangso photo along a-caption langtha. Lata 1 minute aphrangsi labangso photo kachepost lo. Kopilo ketok ke? Single lang bonte. Single lang pu caption theklok mat chehokdun rarang ilu. Labangso photo kepost abangke 1 minute ago lang. Labangso arloso a-profile along inghongkok oi. Non ghonta isi hini aphi lo pulotangte lapen chelon ma pu a-caption nangklang daprangpo. Hekrangsi nangtum video langder reret. Non anke lapen chelon ma pu a-caption nangklang-etpo. इसीलिए मैं बोलता हूँ arloso atum a-boyfriend kachelong joipik, joipik abang kali, prappik pu abang. Pirthe along arloso dopik pu abangke madu ta ningje. Lapen poisa le dolote kelonglo puji. Sitame ave. An akelangno ta post detlo jo friends. Labangso a-caption porhelo pulotangte ining arlo abang pilo kevangji ke. Women. Non malom la Facebook along viral video pu a-caption ketok dopikpik. Viral video pu amat hala KYF ahut a-viral a-video ason abang kali dei. Non a-viral a-video abangke a-girlfriend break dak amat arpong chetheng tangho. Anke dothulang labangke phone kacharbu tangho. Le lapuson a-viral video dopik. Lapen lapuson atumsi Facebook along pacheho dutlo. Son thakthaksi netum arong pen sitame Lapuson a-girlfriend ke break dak pen aphun kecharbu abang dolo. Jo, lahenlo. Ne hani ning nangpasiksak re nang ne mati ho. Ba ne nang ho kalam si nai than mati nang ne han bilip le lo ma ne laso pun ta ot elo pini nang joine pen ne ladak arjulong bo. Woi. Woi, woi, ko. Ai komarli, pirthe ta ajat jat ong nangtum malom alam. Kunat nat pen nong kevang ne. Bihek angko school kedun ahut ba thedung apor ahut college kedun ahut le lo chelang selet pik sitame mo konat ne popularity kenangji along pulo tangte lapuson ke kitap kaporhe selet le pikpik. Lapen arni kangtheng kangtheng jo pangthang pangthang sitame porhe un. Ai tema lapuson ta do pirthe along. Non ke pirthe nangkachelar lo. Chuning ke 2022, pining ke 2023 lo ke. Lapu-an pen amat pini avideo abang ke pajut kok na. Penap lang ko puthot chetong thu na.